Dr. Abel Kanyaru yore oyomo waba director ase factory ya Itumbe nigo abolire ba director mande kubwaterana n'abaremi erigo kinia ekemeri giechae. Dr. Kanyaru niga atebire buno bono ega asabantu bari basimigete usabane bari bechae barasensemeyo nigo wasemeri kwabo konena kore ase ekemeri ekyo. Ubuyo tokoba on time. Wacha mapema ende ubuyo buya. Oroje. Lakini mwana ubobe mbolinga into director into kogora ubuyo bokoba ordered from KTD headquarters na ubako genda ngumbu baje korro ubuyo buya no bobe igo intwe ntore tayari o push directors to push KTD to ubuyo mapema eria gatatu quality mero tutagete tuasukire go nyamache asukire kuru namba ko 60 yaikire namba 40 Tumbe tunanya sukikoru 40 egende 30 waigule igobono oyinara magendero tutagitako ekende abalimi bana abatagete factory ya Itumbe yetenenere kurwa sinyama bono iga twakwane n'abalimi bakorera igoro ya quality bafinyo barete ichaire quality twiwananire na bitakeire quality nero tutagete package ya etebengia paka semomba sekoniwa manganande tware gukwanira nigoro gosemia barimi kobatebia nga biasara bietu biecha imbiri bia na buna bire na bora nyore nga ngakie gocha ntubwati bona singia toko abarimi asengenje cha yaitu yabeire gutwara emesukasuko asobonia igaba abarimi baito mwaboria mangana mutaraji goteba nga igwa nga aba director basari mwabuguri twa batebi bono iga ninyi weta bande bagukwana na iwe radio mulimi yo mogote nga aba director mo kora ki meeting kinyinge mwa wekire expenditure ya beire igoro amangana ye ki meeting igo chigokorwa kulingana no mupango bekire na KTDA gebekire togokora ki meeting 10 aso mwaka gosi 12 anyikire igoro kabisa.